kudzera mu luso la manja ndi chilichonse chimene munthu ungathe kuphunzira chokhudza luso. Ndekuti mwachidule TVET ndi zimene munthu umapita kukaphunzira pa nkhani ya za luso la manja. Pamene TVETA timalinenanso kuti TVET Authority kutanthauza kuti ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi boma ndi cholinga choyendetsa maphunziro a TVET aja kapena maphunziro a luso la manja. Ndiye TVETA ndi bungwe kumene ine ndimagwira ntchito ngati panopa ndabwera ngati ogwira ntchito ku bungwe la TVETA kapena TVET Authority. Pamene TVET ndi zimene achinyamata kapena amalawi amapita kukaphunzira ku skulu akapita kukaphunzira maphunziro awo. Ndiye bungwe la TVETA linakhazikitsidwa mu chaka cha 1999 ndi nyumba ya malamulo. Ndipo pokhazikitsidwa kwake linapatsidwa mphamvu yoyika ndondomeko kuti maphunziro a TVET kapena maphunziro onse a ntchito zamanja aziyenda bwino. Kuti aziyenda bwino pakhale ndondomeko zanji ndi ntchito yoyamba ya bungwe la TVETA. Ntchito yachiwiri ndi kutukula ntchito zamanja, maphunziro a ntchito zamanja kwatukula kuti anthu aziwadziwa. Ntchito yachitatu ndi kuyika njira kuti aliyense amene akufuna kuphunzira ntchito zamanja azitha kuphunzira. Osatengera kuti kodi mklasi analowamo kapena sanalowemo. Koma nanga dali ndi chidwi ndipo akufuna kuphunzira akathe kuphunzira. Pa Chingerezi timati to regulate, to promote and to facilitate. Ntchito zimenezi ni ntchito zitatu zimene bungwe la TVETA kapena TVET Authority lili nazo. Tiyambira apa panga regulate pa. Maphunzirowa anthu akayenera kuapeza kuti kapena ndi ndani amavomereza kuti uyu akwena kupereka maphunziro kapena amapereka nokha. Ndiyankhe monena kuti maphunziro amapezeka kuti maphunziro aluso la manja amapezeka m'magawo osiyanasiyana. Tili ndi gawo loyamba limene timati formal apprenticeship pa chizungu. Limene limafikira anthu amene ali ndi certificate yawo ya form 4. Iwowa amapita kukaphunzira kuma National Technical Colleges ngati makoleji aboma a dziko lonse tili nawo 7. Pali Sochi Technical College ku Blantyre, tili ndi Nasawa Technical College ku Zomba, tili ndi Salima Technical College ku Salima, tili ndi Lilongwe Technical College kuno ku Lilongwe, tilinso ndi Namitete Technical College imene imayendetsedwa palimodzi pakati pa boma komanso mpingo wa Catholic. Komanso tili ndi Mzuzu Technical College ku Mzuzu imene linso ndi imayendetsedwa limodzi boma ndi mpingo wa Catholic. Komanso Livingstone Technical College ku Rumpi. Ndi alipo 7 ma National Technical Colleges a public. Koma aliponso makoleji ena amene ali anthu kapena amabungo osiyanasiyana kapena amipingo a private. Amene wanso timagwiranso nawonso ntchito. Komanso kuli makoleji a community amene timatcha kuti ma community technical college amene ndi makoleji amapezeka ma districts amene wanda aboma ndithu. Ndipo anthu samatha kuphunzira ngati ali ndi certificate yawo ya form 4 kapenanso ngati ali ndi JCE. Komanso tili ndi ma community skills development centers. Amenewa ndi maskulu amenenso amapezeka m'madera. Ndeti kakamba za nkhani ya hierarchy pali ma National Technical Colleges both a private komanso a public, aboma ndi a anthu kapena amabungwe. Kuchoka pamenepo tili ndi ma community technical colleges pa district. Ku national ku munthu wa kunsanje akhoza kuntenga ndi kukaphunzira ku Mangochi. Wina aliyense amatha kupita kukaphunzira. Pamene ma community technical colleges amaphunzira ndi anthu okhawo a mu district imeneyo. Ma community skills development centers amabwera pansi pa ma community technical college amene onda amakhazikitsidwa m'madera. Community college imakhalapo imodzi pa district. Pamene community skills development center akhoza kukhalapo angapo pa district imodzi.
kumeneko ndi ku formal apprenticeship kwa anthu amene ali ndi certificate za JCE kapena MSCE. Koma boma silinafune kuti amene azitokhala ndi mwayi ophunzira maphunziro aluso lamanja akhale okhawo amene ali ndi certificate ya MSCE kapena JCE. Linafuna kuti Malawi ina aliyense nangati ali ndi chidwi azitha kupeza mwayi okaphunzira maphunziro amenewo. Ndiye pali program ina imene timati informal apprenticeship program. Imeneyi imafikira amene ali ndi maphunziro ochepa kapena alibiretu. Amenewa amafikiridwa kudzera pa community skills development center amene natchula poyamba paja. Kungoti kusiyana kwake zimangotengera nthawi imene munthu umakhala ukukaphunzira maphunziro aja. Komanso timagwiritsa ntchito maubale amene tili nawo ndi mabungwe amene sala aboma. Timakhala ndi partnership maubale, ndipo kudzera mubale umenewu anthu amatha kuphunzira maphunziro. Timatha kugwiritsanso ntchito anthu amene ali ndi luso kale, amisiri okuti ndokhazikika kale ali ndi luso kale akupanga ma workshop awo osiyanasiyana. Timawati ma master craft persons pa chizungu. Iwowa ndi amene amagwiritsidwa ntchito kuti akathe kuphunzitsa ena amene ali ndi chidwi chofuna kuphunzira ntchito zamanja. Ndiye monga ndanenera, TVET aliyense amatha kuphunzira maphunziro a ntchito zamanja, aliyense akhoza kuphunzira osatengera kuti ku skulu anapitako kapena sanapiteko. Zizingotengera kusiyana kwa kodi maphunziro ako upita nawo patali nthawi yayitali bwanji, komanso kodi certificate imene utalandire ikhala ya mtundu wanji. Koma wina aliyense aphunzira malamulo oyendetsera ntchito chimodzimodzi osatengera kuti kodi uli ndi form 4 kapena ayi kapena iwe mklasi sunapite chimodzimodzi. Ndipo pa mapeto pake aliyensenso amalandira certificate ya maphunziro kutengera ndi pamene iye waphunzirira. Chabwino. Ndeto. Udindo ovomereza kuti institution iyi kapena munthu kapena sukulu ikhoza kupereka maphunziro a ntchito za luso lamanja uli kwa ndani, ndipo amaunika chani kuti avomerezedwe? Ndiyambe kunena kuti mphamvu yonse yoyang'anira maphunziro onse amanja muno mu Malawi ili m'manja mwa unduna wa za ntchito, Ministry of Labor. Ndiye pozindikira kuti unduna umafuna agency kapena mwana wake kuti aziyendetsa ntchito zimene zija, udindo umenewu uli m'manja mwa bungwe la TVET limenenso timalitcha kuti TVET Authority. Ndiye bungwe la TVET limeneli ndi limene kudzera mu section 5H ya TVET Act ya 1999 inapatsidwa mphamvu kuti izonetsetsa kuti maphunziro amene akuchitika m'masukulu osiyanasiyana ndi akolite yabwino. Ndi abwino ndipo akutsatira ndondomeko zoyenerera. Ndiye njira imodzi imene bungwe la TVET imachita ndi kupanga register pa chizungu onse amene akuyenera kupereka maphunziro muno m'Malawi, osatengera kuti awa ndi a formal kapena awa ndi a informal. Koma ngati muli institution, muli college kapena center mufuna umapereka maphunziro, bungwe la TVET limayenera likupangeni register. Ndiye mwina funso nkumati kodi kupanga register ndi chani kwenikweni? Andi funso lina nkumati abwera adzapange register kapena inu mmapita kapanga register? Chabwino. Tikati tikupanga register ndekuti tikunena kuti tikuzindikira formally kupanga rekodi ndithu kuti awa ndoyenera kumaphunzitsa muno m'Malawi. Ifeyo tikuvomereza kuti awawa a skulu iyi akwaniritsa maphunziro, akwaniritsa ndondomeko zonse zoyenerera, ndipo ifeyo tikuyikirapo umboni kuti awa ndoyenera kumaphunzitsa. Ndiye kupanga register college kuli ndi phindu lanji? Tiyambire pamenepo. Kupanga register college
kuli ndi phindu lokunena kuti napa nkhani yokuti kolite tikutukula kwambiri kolite. Tikufuna kuti maphunziro aziyenda mwa ndondomeko, azikhala pamwamba ndipo azigwiritsa ntchito ndondomeko zoyenerera. Pa sikulu paja pakhale zonse zoyenerera zowayenereza kuti iniyo mukhoza kuphunzitsa. Ubwino wa kupanga register masikulu kuwayika mukaundula umenewo ndokuti choyambirira awa ni malamulo tanena za TVET Act amene ali malamulo amene amayendetsa ntchito zonse zamanja muno Malawi. Ndi chinthu choyambirira ndekuti tikamapanga register makoleji tikutsatira malamulo a boma. Chachiwiri kudzera mukupanga register makoleji kuwalemba mu ndandanda mukaundula ndekuti ife tikutsimikiza kuti malo amene aja ndi abwino kuti amalawi akhoza kupita kumakaphunzirapo maphunziro, akwaniritsa zonse zofunikira kuti aziphunzitsa. Chachitatu, makoleji kapena masenta ophunzitsira maphunziro amakhala osiyanasiyana, ndiye kupanga standardize kuonetsetsa kuti ndi mlingo umodzi umene ukugwiritsidwa ntchito all across makoleji onse. Registration ija imathandiza kupanga standardize kuyika mlingo umodzi ndithu kuti zinthu zija zitukulidwe zikhale zapamwamba, maphunziro amene akaphunzira akhale apamwamba. Ndiye munandifunsa funso kuti munthu apange register timapita ndife kapena iye amabwera. Funso limeneli yankhe tikabweranso kutheka kuti mangotipeza kumene mukuonera program ya malamulo akuti inji tukambirana nkhani yokhudza lamulo kapena malamulo amene timagwiritsa ntchito pa maphunziro a ntchito zaluso kapena kuti TVET. Tili ndi Carlo Magaleta omwe ndi Head of Information Education and Communication Technology ku bungwe limene la TVET Authority. Tikabweranso timve kodi ndondomeko yake imayenda bwanji kuti eni sukulu alembetse mukaundula wa masukulu amene alovomerezeka kupita ndi program yathu ya malamulo akuti inji. Lero lino tikambira nkhani yokhudza lamulo kapena malamulo amene akugwiritsidwa ntchito popereka maphunziro a luso la manja kapena kuti maphunziro a TVET. Tili ndi Carlo Magaleta omwe ndi Head of Information Education and Communication Technology ku bungwe la TVET Authority kapena kuti TVETA. Ndipo asanapumulire amafuna adziyamba kufotokoza ndondomeko imeneyi. Mwina muyambire pamenepo ndondomeko yokuti sukulu ikwaniritse kulembetsa kapena inu yokuti muyilembe zimayenda bwanji. Tiyambirepo kuti pa malamulo sukulu kapena senta ina iliyonse isanayambe kuphunzitsa maphunziro aluso la manja amayenera kuti bungwe la TVETA layika mkaundula lapanga register. Ndiye kuti likamapanga register muja bungwe limene la TVETA limakhala ndi timu imene muli anthu angapo. Mmakhala ku Ministry of Labor mmenemu, mmakhala aku Department of Human Resource Management DHRMD, mmakhala ku Ministry of Education, ifeyo aku TVETA tilimo, pamakhala pakafunikira anzathu aku ma industries osiyanasiyana, aku council. Anthu amene wanda amene amapanga form team ya registration nkhani za inspection. Ndiye kuti ngati ena akufuna kuyamba kuphunzitsa luso la manja lina lililonse amayenera apange apply kuti akufuna kuphunzitsa. Ndiye timu imeneyi imapita ulendo woyamba timaiti initial inspection kukaona kumalo kuja kodi malo ake ndatiwo amene mufuna mziphunzitsira ndi awa aona kuti kodi maklasi masaizi ali bwanji, kodi mawindo alipo moyenerera, zitseko zilipo, nanga library lilipo malo pano, nanga matoilet alipo azimayi ndi azibambo, nanga ngati skulu yanu ili yogonera pompo
mahostel alipo ali mu condition ya mtundu wanji eti china amayang'ana aziphunzitsi kodi ine mufuna maphunzitsa chani hayi ife tikufuna maphunzitsa izi okay tione nawo aziphunzitsi amene alipo pano ndi ma qualifications awo kodi ndoyeneradi kuti aziphunzitsa zimenezi ndiye akayang'ana zinthu zonsezi kodi pamalo pano pali bodi yoti iziyendetsa nanga management yake yoneka bwinobwino ayang'ana ma criteria onsewa ndondomeko zonsezi akakhutitsidwa kuti zili bwino ndiye timu imene imapanga recommendation ku bodi ya bungwe la TVETA kuti tinapita kwakuti akwaniritsa zonse zofunikira ndipo tikuyenera kuwapanga register nde amapangidwa register ndipo amapatsidwa certificate kutengera ndi mmene apezera zinthu ma certificate amapatsidwa kuyambira category timati A B C D mpaka na E kutengera kuti kodi muziphunzitsa makosi angati qualification ya aziphunzitsi ndi yotani pamalo pano ndi zinthu zina zimene zimayang'anidwa ndi akakhutitsidwa ndi kuti zonse zili bwinobwino ndithu akakhala kuti njira yoyamba ndi imeneyi njira ina munthu uja asanayambe ndi komwe kumanga skulu yake mwachitsanzo ndekuti amatichita konzati ife abungwe la TVETA ine ndikufuna kuyambisa skulu kodi ma standards amene amagwiritsidwa ntchito ndatiwo ndefe timampatsa ma standards amene tinapanga timawati Malawi TVET standards amene amanena mwachindunji chilichonse mmene chimayenera kukhalira pa malo ophunzirira ndekuti za maklasi masaizi malibrary zija za mahostelo ukitchini kodyera ana skulu zonse zija zili ma standards Malawi TVET standards ndekuti akakapanga zinthu zija molingana ndi ma standards aja akamaliza amatidziwitsa timapita sokukayendera ndikukaona kuti kodi zonse zili mchimake ngati zili mchimake ndikuti timapanga recommend kuti apangidwe register ngati sizili mchimake ndikuti timapatsa nthawi kuti mukuyenera kukonza apa ndi apa ndi apa mukamaliza mutidziwitse akatidziwitsa tikakhutitsidwa tiapangaso register koma nthawi zina zimachitika kuti anthu ena amangoyamba kupanga maphunziro ife osatipanga ingenji pena paliponse ndiye ifeso timapanga ma inspection timati ma surveillance inspections amene timakhala tikungoyenda kumazungulira mmadera kumaona anthu ngati amene akuti tithe kuwapeza tikakhala tapeza chomwe timachita ngati abungwe la TVETA choyambirira ndikuwauza ona kuti zomwe anachitazo ndikuphwanya malamulo chifukwa kuti poyambirira asanayambe ndikuphunzitsa komwe amene akudziwitsa amene atidziwitse mwaphwanya malamulo ndiye kutengera ndi situation imene tingayipezere kumalo kuja nthawi zina timatha kuwauza ona kuti muyimitse kayi kuphunzitsa pamalo pano mpaka namukonze zinthu izi ena akakhala kuti ali kutalitali nkomwe kuti zingatheke kuti akonze timatseka kumene ndiye akakonza zikakhala kuti zili bwino ndi pamene timayenda so process yonse ija omwe ndalongosola ija mpaka nandi wapasa certificate kuti akhonza kumaphunzitsa chabwino ndithu poti mwandidutsira kale kutsogolo ndimafuna kufunsa zomwezo kuti kodi akapezeka kuti alakwitsa amatani nkhani inokhudza mwina zikalata kapena ma certificate amene amalandira ophunzira akamaliza msukulu zimene munazitchula zija amapereka ndi ndani komanso mwina zimalekera level yake iti ma certificate amaperekedwa m'magawo awiri amene akuphunzira kudzera mu program ya formal apprenticeship imene maphunzira kuma technical college ma community technical college komanso ma community skills development centers tinene kuti amenewa amapangidwa certify kudzera ku bungwe limene timati assessment and certification unit imene ndi unit imene ili pansi pa unduna wa zantchito Ministry of Labor
anthu amene amagwira ntchito kumeneku pali aku Ministry of Labor komanso akubungwe la TVETA pamodzi amapanga unit imene ndi amapereka certificate kwa anthu amene akuphunzira kudzera formal apprenticeship program. Mayeso amafunsa ndo omwewa amene wansonda amene amafunsa mafunso amayeso. Okay. Mayeso aja amalembedwa ndipo amafoma ndi iwowa ndithu kuchonga so ndi iwowa mpaka nakupereka ma certificate kwa onse amene akhonza. Chabwino. Koma kwa iwo amene amaphunzira kudzera mu informal apprenticeship program imene imafikira anthu amene ali ndi maphunziro ochepa kapena alibiretu maphunziro aku sukulu, amenewa ma certificate onse imapereka ndi bungwe la TVETA. Ndiye iwowa amalandira certificate zosiyana ndi zimene anzawo amalandira ku formal. Iwowa amalandira imene timati records of achievement imene ndi pepala lomwe limalemba ma competences zomwe munthu uja angakwanitse kupanga. Mwachitsanzo wapita kukaphunzira za uterala, nthawi zambiri maphunziro a informal apprenticeship program amatenga nthawi yocheperako. A formal aja akuma college national technical community skills amatenga minimum 1 year. Ukamaliza chaka chimodzi ndio utakupasa timati Malawi TVET certificate level 1. Ukamaliza chaka chimenecho umapita chaka chachiwiri azakupasaso Malawi TVET certificate level 2 imene timati intermediate certificate. Ukamaliza akupasaso Malawi TVET certificate level 3 advanced certificate. Makosi ena amafika mpaka na zaka 4 Malawi TVET diploma. Pamene anzathu amene aphunzira kudzera mu informal apprenticeship program amapatsidwa ma records of achievement amene ndi mapepala amene amatsimikiza za zimene iwo angakwanitse kupanga. Ngati wasankha mwachitsanzo za tailoring ndekuti anena papepala paja kuti uyu ndiwo terala, Joanna Phiri ndi terala, amatha kuyeza munthu, amatha kudula nsalu, amatha kusoka izi ndisi, kunena zinthu zimene ungakwanitse ma competences amene iwe wapeza kudzera maphunziro aja. Ndi maphunziro amenewa amatenga nthawi yocheperako kuyambira minimum 3 weeks to maximum 3 months. Of course kutengera ndi kosi ena amatha kufika mpaka na 6 months. Koma cholinga cha maphunziro awa ndi kuti angokupatsa maphunziro pongoyambira basic training. Chabwino. Ehe. Mwina timalize ucheza kwathu ndi mungatsindike bwanji kufunika kulembetsa sukulu kaya malo amene tikuphunzitsirapo anthu ntchito zaluso. Kufunikira kolembetsa ndi kwakukulu kwambiri, chifukwa chokuti kumathandizira kuti maphunziro azikhala apamwamba. Maphunziro aja akakhala apamwamba ndekuti mwana amene tikumphunzitsa uja akulandira lusonso lapamwamba. Ndiye ndi luso lapamwamba limene lija amatha kuligwiritsa ntchito kumapanga ma products iso apamwamba amene ife ngati dziko tikhoza kumagulitsa mkati mwathu momwe ngati dziko komanso kunja kwa dziko lino. Ndiye quality imene imapangidwa emphasize pa nkhani ya registration imapitirira mwa mwana mpakana mwa luso lake mpakana mwa product imene ophunzira uja amatha kupanga kudzera mu luso. Zimenezi kutanthauza nawo kuti tikapanda kupanga register ma college ndiye kuti quality imeneyi sitikuyipanga cheki pena paliponse. Kumapeto kwake ma products kapena zomwe tingathe kupanga ndi luso limene timaphunzitsa ma college kapena ma centers inalonso ophunzitsira sizikhala zolongosoka. Ndiye nkofunikira kwambiri olo kuti masomphenya a dziko la Malawi a 2063 akwaniritsidwe. Nkhani ya quality
ndiye ili pamwamba. Sitingakwanitse opanda quality. Njira imodzi yopangira emphasize on quality yoonetsetsa kuti quality ikutheka mu TVET ndi kudzera mu registration kapena mukaundula wa masukulu kapena ma centers ophunzitsira luso la manja. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mene ndimachezera ndi Carlo Margareta, Head of Information, Education, Communication and Technology ku bungwe la TVET Authority kapena kuti TVETA. Kutulongosera ndithu zambiri zokhudza ungobenthula titero nkhani yokhudza TVET Act imene imayendetsa ntchito za maphunziro a luso la manja kuno ku Malawi. Ine mwa mtumozi ndathokoza kuti tinali limodzi program yathu ya lero ya Malamulo Akuti Nji kufikira tsiku lina. Zikomo kwambiri.